Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong Lai Christian Church in online thawngṭha hrawmnak caan ṭha Bawipa nih a kan pek ṭhan rih i kan hmuh bal lomi caan a si. Kan hngalh bal lomi ni le khua a si. Bawipa lamhruainak hi a sunglawi tuk hringhran ka ti. A thar in caan ṭha ka hmuh ṭhan caah Bawipa a min ka thangṭhat. Kan dihlak tein Bawipa thawngṭha bia tuzan a kan pek laimi kong zeidah a si lai ti ka hngak hna usih law tuzan kan program zong hin Bawipa nih a kan umpi nakhnga thlacamnak he rak hngak cio hna usih ti kha a hmasa bik ah chim ka duhmi si. Le pumapnak a thla kan cam lai cu khawh cun dawtku nih thangṭhatnak hla a sa lai cu khawh cun thawngṭha lei ah kan kal colh te lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, a thiangmi Pathian, dawtnak Pathian, a nganmi Pathian, zumhtlakmi Pathian, Bawipa na Pathian zeitik poah ah kan sinah na um zungzal caah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah kan i pumhnak le thawngṭha kan chimnak le na thangṭhatnak hla kan saknak le Bawipa na min in thla kan cammi hi Bawipa na hmaika a thiangmi raithawinak bantukin nangmah cohlanmi si hram sehlaw Bawipa hika Bawipa kanmah lawng si loin online thawngṭha a ngaitu vialte Khrihfabu dihlak cungah na mi hna cungah na chungkhar na fale cungah na thluachuahnak a thar tlung hram ko seh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hla thangṭhatnak hla dawh kan ngai lai i dawtku sin in si lai. Jesuh Khrih min kan sawm. Chungkhar lungkhat te i khuasa rualrem te i len ti hna hi sui le ngun hlawn vialte nakin a sung deuh. Vawlei kan nun chung caan tawite hmanzia thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram serna usih, a chungah dawtnak leng seh, mithmai pan le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Zawtfahnak kan ton caan hna le lungdong in kan um caan hna khin siaherh zawn ruahnak lungput he i hnem hi si le ai nakin a ṭha deuh, thinlung chungril tiang a damter. Dawtnak tel lo nun cu zeisan a tlai lo. Chungkhar vanram serna usih, a chungah dawtnak leng seh, mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar ah ngaihchiat caan le khat le khat hmuh thiam lo caan ah lungsau thinfual toidornak nun ngei in ngaithiam tu si kan i zuam lai. Mi palhnak i cinken lo in Khrih lungput ngeimi chungkhar si hna u sih. Chungkhar vanram ser hna u sih. Leicung thlichia le tilet lak i kan i dornak run in furruah le ṭhal ni lin lakah kan phengtu zing le zan ṭha duh dim tein chuanrawl kan dum ṭinak run in kutsakmi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai panh le hmurka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Kan i lawm tuk hringhran. A fanu Bawipa nih hmang chin selaw, a thangṭhatnak hla hmangin kan thinlung ah Pathian nih bia chim ko seh ti kha hika a hmasa chim ka duh. Baibal ca ka rel lai i Paul nih zumtu hna ca thla a cammi a si i Paul nih zumtu hna thla ca thla cammi hi thil biapi lawng te an si. Le thil biapi taktak cah khin thla a cammi si i tuzan i kan i ruah tik zong ah hin a thlacamnak hi zeidah a si ti kha ruat hna usih law. Efesa hi Efesa cakuat chungin si lai. Efesa cakuat hi a hramthawk in Pathian nih a fimnak hmangin vawlei ser hlan a mi hi zeitindah Khrih chungin a kan thim le khamhnak kong planning a rak sernak kong kha a chim i a dot hnihnak ah cu khamh a comi hna cu chungkhar sinak ah a kan sernak kong kha pumkhat sinak ah a kan sernak kong te hna kha cu pumkhat a sermi cu dawtnak kan neihnak ding a a chim i nehhnu ah a ngan panga te hna cun dawtnak kan neihnak ding chungkhar ah dawtnak, pa nih dawtnak, nu nih upatnak, ngakchia nih nawlngaihnak, innchungkhar i ummi sinum hna nih zeitindah Bawipa rian kan ṭuan ning a si ti kha a kenkip in a chim i cucu Pathian le a Khrihfabu Jesuh le Khrihfabu ah pumkhat a simi chungkhar chungah a um ding kha a chimmi a si. Le hika hin Bible cacang kaa thim Efesa a ngan pathum a hme hleili a chimmi cu hi ruangah kan pa hmai kan pa hmai ah khukbil in ka kun tawn a ti. Efesa khuami hna caah khukbil a kun tawnmi thla a camnak cu amah hi vawlei cung khua khua a sami innchungkhar vialte nih a min an i laknak hram a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih vawlei cung khua a sami vialte nih innchungkhar vialte nih min an i laknak hram a si. Chungkhar phun hnih in ṭhen ko si nihin ni ahcun vawlei cung mi vialte hi Pathian sermi cu kan si dih a hmaanmi si. Pathian cu a kan hringtu le kan pa a si cu a hmaan. Asinain amah he pehtlaihnak a si lomi cu chungkhar dang an si i amah he pehtlaihnak a neimi kha chungkhar khat kan si. Vawlei in thi le san chungkhar khat kan si viar ko lai nain kanmah chung i nu hrinnak an pa nak in sihmanhsehlaw cu chungkhar sinak cu caan tawi te lawng a si i chikkhat te lawng a si. Ram bantuk men a si, thladem bantuk a si, chum bantuk a si, pangpar bantuk a si, thlam bantuk a si ti kha kan theih. Chikkhat ah kha chungkhar sinak kha a dong lai i zungzal chungkhar kan sinak cu a hmun dingmi khi a si. Cucaah cun a biapi tukmi a si. Rick Warren nih a chimmi cu vawleicung thil biapi lakah a pahnihnak, a biapi cem a pahnihnak cu innchungkhar hi a si ti Pathian nih a chim a ti. Le cucu ka zumh ngai. A pakhatnak cu amah he i hngalh kha si ti. Innchungkhar a ser cangmi hna nih kha innchungkhar a ser cangmi kha zeitindah a zohkhenh la dawt awk si timi kha a ruah awk a si i a ser rih lomi hna nih innchungkhar tu ni ah nupi pasal a nei rih lomi hna nih born again kan ngah hnu ah, kan pian thar hnu ah, hrin ṭhan kan si hnu ah innchungkhar ser hi nunnak a biapi cem a pahnihnak bak a si ti kha Rick Warren nih a chim. Amah lawng si loin a chimmi tampi hika zong hin ka van chim ṭhan lai. Cucaah cun Paul nih Efesa khuami hna caah khan thla a cammi cu khakha a si. Vawlei mi vialte nih innchungkhar vialte a min in laknak si. Chungkhar pahnih kan nei. A pakhatnak ah Bawipa fale, sernak in fale a simi si lo, hrin ṭhannak in fale a simi. Pakhatnak a chim cang ka sernak in fale lawng a simi kha Bawipa innchungkhar kan si dih theng lo. Sihmanhsehlaw zungzal a hmunmi innchungkhar cu Bawipa nih sertharmi innchungkhar kan si. Cucaah phun nih in ka chim si ahcun Bawipa innchungkhar le phundang ka chim si ahcun vawlei asiloah Satan asilole miṭhalo pa innchungkhar tiin ṭhen khawh a si. Tuzaan ah hika cu chungkhar vialte min kan laknak si. Nan chunglei minung sinak ah a ṭhawngmi nan sinak hnga le zumhnak thawngin Khrih cu nan lungthin chungah khua a sak nakhnga kan innchungkhar ah in Khrih khua a sak khawh nakhnga kha a biapi ngaingaimi si. Cun a sunparnak robuk bau chungin a thlarau thawngin ṭhawnnak an pek hna nakhnga Pathian cu ka nawl zungzal ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Chunglei ah a ṭhawngmi pa robuk chung ummi thil ṭha vialte kha kan co khawh nakhnga ding caah Paul nih thla a kan campiakmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Le Bible kan zoh tikah chungkhar a biapit ning kan hmuh ko lai. Pathian nih Adam kha a ser le Adam a van ser dih bak khan a amah lawng a um a ṭha lo ti, mi pa um amah lawng um a ṭha lo ti si ko lo mei? Cucaah cun Evi kha a serpiak le cucaah cun pei maw pa nih innchungkhar kha chuahtak le nupi he aa fonh i chungkhar an dirh kha si cu ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah vawlei ah Pathian fa kan si khawh a biapi ngaimi cu chungkhar ṭha ser kha a biapi ngaingaimi si. Le Pathian nih a sermi chungkhar si kha a biapi tuk. Le Adam a ser khawh in chung amah lawng kha a ṭha lo. Cucaah cun a ti i amah ca bawmtu innchungkhar caah nu Evi timi kha a serpiak. Innchungkhar a biapit ning cu Princess Diana a theimi kan tampi. Diana tiah cun a thei lomi kan um lai lo dah ka ti. Siangpahrang chungkhar thisan a chuakmi si fawn, a mui aa dawh fawn. Siangpahrang a si dingmi nupi a si fawn vawlei cungah minthang cemmi si. Muidawh ah hrinnak zongah a chimmi cu hi si: Family is the most important thing in the world, a ti. Chungkhar timi hi vawlei ah a biapi cem a si ti. A chim ah hin zeitin a chim cu ka thei lo. Kei nih cun a tui a cung in a chimmi si ti ka zumh. Dinah cu Princess Diana cu an pa hi siangpahrang a si dingmi si. Atu Queen Elizabeth khawh cun siangpahrang a chawng dingmi pa si. Cucu an pa a si nain a innchungkhar ah an lung an i khah lo tikah vawlei cung hi a ca khuika hmanh ah nuamhnak um kho ve lo. Nuamhnak um kho ve lo. Tlangval a nei, tlangval a nei zong aa nuam kho lo, a fale kong a ruat lai. A ruat i aa ruah aa ruah hnu ah a chimmi cu vawlei cungah a biapi cemmi cu chungkhar a si ti. Nupi pasal a nei rih lomi nih kan ruah dingmi cu kan neih hlan bak in hin vawlei cungah the second most important thing cu Diana nih cun the most important thing a ti nain mu pakhatnak ah Pathian he i pehtlaihnak a si i a pahnihnak cu nupi pasal i thim kha si. Aho paoh kha tangka nei zongah yes hei ti men ding si lo, siangpahrang pa si man ah yes hei ti men ding si lo tinak khi si cu a tuai cung na chimmi cu. Zeicahtiah cun chungkhar hi a biapi tuk ti kha hika Daina a nun hmangin kan theihmi si. Kan theih bantukin annih cu mi minthang an si caah tlangval an ei ti zong kan theih viar khawh. Zeicah kha zong kha a herh lo ngai te tiah cun innchungkhar ah daihnak um selaw cu. Le nihin ni ah hin mi pakhat nih mitthli he a nunnak he thisen he thinlung kekkuai in a chimmi hi sullam tampi a nei. Cucaah cun chungkhar a dir rih lomi hna nih kan ruah dingmi cu cu tluk biapi cu a si ti kha kan theih dingmi a si. Chungkhar a neimi vialte nih kan theih ding zongah hihi van chim ka duh. Kawlram ah Rengkun ah New Life Church ah New Life International Church ah Mirang holh pumnak ah ka khin praise and worship director ka rak tuan i cuka cun pastor tabon ka um i hla lei ka rak hruai i cuka hmun ah kan pastor pa nih emphasis a tuah lengmang mi cu life's priorities a ti. Nunnak ah thil biapi ah thil hmasa usa pe kan ti lai cu. Kawl holh kan i hlan cun thil. thil kan chiah dingmi ti thil pathum a chim. A pakhatnak Pathian a si ti. Zeicahtiah cun van le vawlei hi saciawala takhulung ku paino le kawl holh nih cun tikha Luke chungah mi pakhat nih vawlei dihlak khi galaxy vialte arfi vialte nei hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zei thlah ṭhat hnem ti zeihmanh a ṭha hnem lo ti a nunnak kha a biapi. Cucaah cun Pathian he pehtlaihnak kha a pakhatnak a si. Pathian duh ning in nun, Bawipa lam hruai ning in nun, kan zia kan nun hrim i kan attitude kan lungput hrim i Bawipa a thomi si lungput kha a biapi ngaingai. Cu chung ah tawinak van chim ka duhmi cu Pathian he kan i pehtlaihnak i in cu kan i pehtlaihnak in a thomi lungput, nunning, ziaza, cawlcangh, hmurlaka i chawnhbiak ning, chungkhar kan ruah ning, kan hmuh ning vialte, kan perspective vialte, minung nih khua kan ruah khawhnak, kan hmuh khawhnak vialte kha Bawipa in a thomi a si kha biapi ngaingai mi a si. Cucu Pathian he pehtlaihnak ah chimmi si. La a pahnihnak ah chimmi cu chungkhar si. Chungkhar he a biapi tuk hringhran. Chungkhar i thim thiam kha ti kha chim. A pathumnak ah kan rian asilole kan ministry, Pathian rian a ṭuanmi. Zeicahtiah cun Timote kuat khat a ngan pathum chungah khin Khrihfa upa a ṭuan ding zong si ah, pastor a ṭuan ding zong si ah, a chungkhar ṭha tein a hruai khawhmi a si lai ti. A chungkhar hmanh a hruai khawh lo ahcun zeitin na Khrihfabu cu a hruai khawh lai ti si. Phundang kan chim si ahcun rian kha a biapi mi si lo, zei rian dah a tlaih ti kha a biapi lo. Zeitluk la kha dah ei lai ti zong kha si lo. Zeitluk dah thawhlawm a thawh khawh lai ti zong si lo. A innchungkhar a hruai kho lomi cu mibu hruaitu zongah aa tlak lo timi kha kan Bible ah a chimmi si. Cucaah cun kan rian hlan ah a biapi mi a si ti kha hika khan a rak chimmi cucu ka theih ka cun a zum ka harh ngai. Ziah Pathian rian hi a biapi deuh lo maw? Rian a si ve. A biapi deuh lo maw? Ka rak ruat lengmang. Asinain Pathian rian a rak ṭuanmi Bible ah mi tam tuk kan hmuh hna. Bible ah hero, a inn ah hero a si ko nain a leng ah zero a simi David zong kan hmuh salam a innchungkhar ah. David cu Israel mi hna hruaitu a si i ram hruainak ahcun atu tiang ah hin an philh khawh lomi Israel siangpahrang a si. Sihmanhsehlaw a innchungkhar caah cun zero bak si. Phundang kan chim si an ram ca cu hero a si nain a chungkhar caah zero rak si. Pathian nih a thinlung a hmui thluachuahnak rak pekmi ngelcel si hlah selaw David cu a fapa nih a thah lai. A innchungkhar ṭha tein nunchimh le hruai kha a tlolh. Tuchun ah khan a mawh lo ti khawh a si, a rian a tam tuk cu te. Ral a do, a rian pe tam tuk, a mawh lo. Tuchun ah fiang tein ka chim cang kha kan mawh lonak hi kan palhnak zong a si khawh mi si. Pakhat pa nih a nupi a thahnak kong ka chim. A dawt tuk ruang a thah. A mawh lo, minung sin a mawh lo sihmanhsehlaw a tolhmi cu a sunghmi kha a fak tuk ve a cah. Cucaah cun nihin ni ah kan nunnak khan kan mawh lo ai pat tiah kan tolh ding rian kan tuah ding rian tolh zong kha Bawipa nih a fale a kan senh ṭhiamṭhiam lo. Le cu hlan ah Eli tlangbawipa kan kan zoh hmanh lai. Eli tlangbawipa cu Samuel kuat khat chung kan hmu i a fale hi a chim ring bal hna lo. A chim ring bal hna lo caah Pathian nih midang a kawl. Cu lio cun Hannah nih fapa a rak herh tuk lio si. Kan theih ko kha. Cucaah cun fapa Pathian nih a pek bak ve le cu fapa te cu Pathian biakinn ah chiah le Samuel nih khan Pathian sinin langhnak aw a theih i cu aw nih a chimmi cu Eli tlangbawipa te chung kong si, a bawi te kong si. Bawipa nih Eli nih hin Eli tlangbawipa nih hin keimah hmai nakin a fale hmai a zah deuh ti. Zeicahtiah cun a fale hmanh a chim ngam hna lo, kei tu cu a ka hmu lo ti, ka hmai a ka hmu lo ti. Phundang chim ahcun ka hmai a ka zah lo. A fale a cawnpiak duh hna lo. A fale nih biakinn chungah thurhnawmnak an tuah. An duh pawn raithawinak ei lo ding sa timi kha a caan zat hlan ah raithawi hlan an lak. Biakinn ah rami kha an power hmangin an duh pawn nu zong kha an tuah hna. A phung si lo ka biakinn a thurhnawmh, ka raithawinak a hnawmh. Cucu keimah hmaizah lo na fale kha hmaizah hna lo, nun na chim hna lo ti. Pale ca innchungkhar hi khua caan ahcun mah nupi le nun chimnak in ralṭhat ngaingai hau ve. Fale nun chimnak zong ah hin ralṭhat ngaingai a hau ve. Khoika na rami ralṭhatnak Bawipa in a thomi ralṭhatnak a si zong a hau fawn. Bawipa kan hmaizah ca i a thomi ralṭhatnak in innchungkhar le Khrihfabu hruai kha Pathian nih sual a kan phaw lo. Sihmanhsehleh Eli tlangbawipa cu khakha bia kha Samuel sinin a tawinak ka chim tikah a theih tikah ka duh le fale hna nan sual tuk ee ti cun si lai lo ee Bawipa hmai hna kan tla lai lo ti sawsawh men khi si. A fale kha mi hmai nun a chim bak hna lo, fak pin dan a tat hna lo, zeitin a tuah hna lo. Cu ruangah cun Pathian chiti thuhnak cu a fale nih khan Aaron fale nih tlangbawi fale nih kha ro rian kha an ṭuan ding an chungkhar sinan tlangbawi rian kha midang sinah aa ṭhial ding. Samuel sinah aa ṭhial. Khuaruahhar thil ti khawh ṭhawnnak he Pathian nih a hman. Cucu Baibal ah tampi kan hmuh. Cucaah cun kan chungkhar hi zeitik poah ah usa pek ding si chungkhar a neimi nih thil dang he kan thlen awk a si lo. Baibal kan zoh tik zongah hin zoh hmanh u a sinak cu Pathian nih innchungkhar usa pek tuknak cu minung a ser le chungkhar a ser. Cu chungkhar cun sersiamnak tuanbia khawh in a van chimmi cu a ngan pali chung khi zoh colh law chungkhar tuanbia si. Zei chungkhar tuanbia cun Pathian upat a thiammi chungkhar le Pathian a do i Pathian duh lo ning in amah duh ning a kalmi chungkhar kong an si. An i ṭhen zungzal. A ngan paruk ah kan hun hmuh fawn le Pathian a dotu chungkhar an karh tuk caah si lo mei Noah pakhat bangin Pathian nih vawlei chungkhar a van ser ṭhan rak kan a ngan paruk a ngan pahra kan hmuh ṭhan mi cu minung nih an sualnak le Pathian an dohnak le anmah thang an i chuah i innsangpi an saknak kong kan hmuh. A ngan 12 ah kan hmuh ṭhan rihmi cu Abraham chungkhar. Abraham cu lamhlapi ummi chungkhar sinain Pathian nih thluachuah a pekmi hna ram ah khan a auh ṭhan. Abraham cu kum in upa tuk cangmi si. An nu zong a cing cangmi si. Nau nei kho bal lomi si. Nau a nei kho ti lo ding si. Cucu Pathian nih a van lak hna le a kamhmi ram kha a pek hna le Genesis 12 na hnulei po po khi aho kong dah sin chungkhar pakhat kong si cang. Abraham chungkhar te chung kong lawng te si. Abraham cu chungkhar zong Pathian nih chiti a thuhmi chungkhar le Pathian nih chiti a thuh lomi chungkhar a si. Khati lengmang khan a kal i Bible umtuning kha a si. Cucu hlanlio kan mithiang hna zong nih an rak thei tawn lo chungkhar khan thlah lengmang caah vawlei cungah chungkhar thlahdah ahcun zeizong vialte kha kan umnak society zong kha a rawk ti kha kan hmuhmi a si. Le cucaah cun kanmah Pathian a biami Khrihfa mi si lo hmanh nih khan midang hmanh nih khan hitin in chim. Daina nih a chimmi cu ka chim cang i Hika pakhat pa nih a chim ṭhanmi zei chim tiah cun chungkhar kong ah mu ka uar ngaimi quotation pakhat. Innchungkhar cu na chawva he khan na chawva in a sa ṭhu khawh si lo ti. Innchungkhar cu na neihchiat na chawva khan a sa ṭhu khawh si lo ti. A sa ṭhu zong i tim hlah ti. Ka uar taktak. A biana kan fale khi sizung ah ruah lo pi an um le an nunnak khangh khawh ding ahcun kan neihmi vialte hmanh zuar kan sian lai. Na siang lai maw ti seh kan siang kan ti lai. Asinain kan ka nih kan siang kan ti ko nain zeidah a chuak ko tawn tiah cun rian le i chungkhar i thim ding si tikah rian kan i thim deuh zungzal. Fale le kanmah uatana i thim ding ah hin kan fale nakin kan rian si lo le kanmah uatana nih kan i thim deuh zungzal. Cucu a poi ngaingai mi si. Kan fale ka pa ka pa tiah au len zong ah khan ai um ko ei cucu tuah ka duh kha ka tuah ka duh kan ti le kanmah uatana mi ah khan caan kan nei deuh tuk. Rian zong ah khin caan kan nei deuh tuk le fale kha sui le ngun chaw le va nakin an sung deuh ti kha kan ka nih a chim i Bible zong nih a chim ko nain kan zumh ko nain kan kalnak bik cu kan ke umnak bik cu kanmah uatana kanmah nih kan duhmi kan interest deuhmi kan hobby deuhmi hmun ah khan kan kal tawn. Cucu Laimi lak zong ah tam tuk Khrihfami lakkar zong ah a ummi a si. kan fale kha hruai i kan fale khan kalṭi, innchungkhar te khan tuahṭi, innchungkhar te khan umṭi kha kan daithlang tawn i kanmah duhmi poah khan kal a hmangmi Khrihfa tampi kan um. Cucaah cun kan theih zungzal dingmi cu innchungkhar hi vawlei cungah a biapi cem a si i chawlava tampi ka hmuhnak ding kha ka rian a si kha ka riannak zong khan innchungkhar kha a biapi deuh ti kha kan thinlung in kan theih awkah kan ruah awkah hika in thazaang pek ka duhmi si. Khua caan ahcun pa zong hi an neih cia innchungkhar ah khan an lung a dong i nu zong hi an pasal ah khan an lung a cun tawn i nomnak an kawl tawn. An kawl tawn i innchungkhar ha nuam ciami khoika an kir a hlun ṭheo an kir ko. Nungak dawhdawh zong a ṭha ṭha lam thiam thiam pumrua ṭha ṭha zong an va hmuh men ko lai e tlangval ṭha ṭha zong an hmuh men ko lai e milem soi thiam an va hmuh men ko lai sihmanhsehlaw innchungkhar ṭheo a kir si ko. George Moore nih a chimmi cu a man travel the world over in search of what he needs and returns home find it. Mi pakhat nih cun a herhmi kawl ah aa nuamhnak le aa lawmhnak a kawl awk ah vawleicung dihlak a vak le a hong tlunnak cu innchung cu lawmhnak le hnangamnak vialte a hmuhnak cu innchungkhar ṭheo si ko ti a inn ah ṭheo a um ko ti a hmaan ngaimi si cu nu cheukhat cu khipa ka ṭuan kan i nuam deuh lai sei kun zil an kal a donghnak cun mitthli an kir ko cu pa zong kan si ko cu cucaah cun kan neih ciami innchungkhar kha kaltak riangmang in a dang a sa kan ṭhu lai timi kha lih a si mi hlennak a si Satan mi hlennak a si Satan nih hin rawh a kan duh cucaah cun dawh kanmah zumtu tampi pastor zong evangelist zong tampi hi Satan nih a hlen tawn hna le atu kan nunak cun khi ka ṭhit ahcun Pathian rian zong ka hong min ṭheo lai ti an ruah tawn cu a si lo atu kan innchungkhar kha lungsau tein zohkhenh i thlarau lei i hruai i i cawnpiak i hmurka kha i sum i dawtnak tu kha nganpin innka kha onpiak kha kan rian a si. Cu nih cun thil tampi kha a tuah khawh deuh ti kha kan theih awk si. Innchungkhar hi a nuam ahcun vanram bantuk vawlei hi a si. Vanram nun kan teh khawhnak cu innchungkhar te hi a si. George Bernard Shaw nih a chimmi cu happy family is but an earlier heaven a ti. Chungkhar nuam cu tuan deuh vanram phak he khin aa khat a ti. U Thawng nih a rak chimmi kha a hmaan bakmi si. Billy Graham kong a chimmi hika ka phak te ka te a chimmi cu Billy Graham nih a chimmi cu vancung hmuh nan duh ahcun kan innchungkhar hi rak zoh u ti ti. Kan innchungkhar hi vanram bantuk a si ti. Ka duh taktak. Ka si kho bak lo. Kaa zuam lengmang. Nikhat khat cu kan innchungkhar hi vanram a si lai, vanram bantuk a si ko lai ti zong ka zumh. Zeicahtiah cu ca cun rian ka ṭuan. Ka lung zong a si khawh chung Pathian bia hen keimah le keimah ka lungtawinak hi kaa dap i tampi cawnmi ka nei. Mi tampi cu vawlei ah nomnak kan kawl i kan innchungkhar hna kan i nuam deuh rua kan ti le a donghnak i nomnak kan hmuh lomnak kan hmuhnak cu innchungkhar ṭheo si. Hnangamnak, dawtnak taktak, thiang tein lungthiang tein umnak taktak cu innchungkhar si. Nan tong bal ma tong bal lo kei cu atu nai khan sizung ka phan le ka thi dengmang. Kan innnak in sizung hi a thiang deuh tuk. Nurse pawl nih an ka zohkhenh ning le ka zun ek an ka donh ning te hna hi upat tein ka chawnh le hi tluk in kan nih zawtnak te hna kha cu tette ka van khan phan lai. Zun ek fim chom kan hau tikah khin kan zun ek zong hi a thu theng khun. Lungsau ten kan ana tuk hna he hi bantuk nan ka simmi cu rawl zong ka ei ti lai lo te ei ko rawl na ei lo tun tha na nei lai lo hi sim hi cu kan rian a si lunglawm ten kan tuah khawh mi si ko nangmah ca pe kan kan um cu ti le ka van ruah hin khua chan ah joy nu nak nan ka dawt khawh men lai ka han um ah ti ka ruat tawn sinan ka ngaih mi cu donghnak cu inn theu si inn ka ngai tuk si inn ka thiang tuk nikhat voi khat ka thil an ka thleng ka zipat an ka ṭaih ka zunek an ka fim viar an ka hnawt viar kei pha khuan thleng a thiang tuk a nuam tuk asinain phak ka duhnak cu inn ṭheu si ko kan inn ṭheu ṭheu ka si kan inn kha vawlei cungah nuam bik ka tinak si lo Nanmah inn zong kha ṭha deuh lai nuam deuh men ko lai asinain aho paoh khoika kan kal poah phak kan duhnak cu sii-inn dawhdawh hotel dawhdawhnak zong khan mah inn te ṭheo kha si ko. Zeicahtiah cun cuka hmun ah cun a dikmi dawtnak le a thiangmi dawtnak kha kan hmuhnak thazaang peknak kan hmuhnak hmun a si caah a si. Nihin ni ah zei ruangah thla mino tampi kan tlau hna. Kan innchungkhar ah vanram ser loin kan innchungkhar kha i dohnak kan ser. Rawl ei lo lio te hna i raldohnak phunphai ah kan hmang. Rawl ei lio te hna nun i chimh caan si lo, i sik caan si lo, i vel caan si lo. Biaṭha lungtho tein i ruahnak caan a si. Kha khan Laimi tampi ca caan kan nei lo tuk lo ma zeidek. I sik huat caan ah kan hmang nu le pa zong bel kan hmang, fale zong ka ka tho lo viar, kanmah zong ka tho lo. Kan rawl einak kheng vialte zong khua caan ah cun an i mah lo le an zuang viar. A hmaan lomi si. Kan innchungkhar ah khan buainak um caah khan fale zong an i nuam lo. Research an tuahmi tampi ah no tuk i nupi pasal neihnak a hmangmi pawl fale khi zeimi bantuk thlan si innchungkhar ah hna a ngam lomi le innchungkhar a dai lomi le innchungkhar ah a him lomi an si. Innchungkhar a him lo ka ti tikah paw i cawm lo tinak si lo. An thinlung ah innchungkhar kha zum awk an ruat lo, dawtnak a umnak an ruat lo. An lungduh bia an chim khawhnak hmun an ruat lo. An saduhthah bia an chim khawhnak hmun an ruat lo. Van chim paoh le van tuah paoh le nang hi cu lawng lawng misik lawng lawng umnak thazaang i peknak um ti lonak hmun ah an ruah caah khan cucu a si tawn. Innchungkhar hi tuan deuh vanram ah ser kha Khrihfabu nih kan ruah awk a si. Cucu mi vialte nih an i lak awk ding khan Paul nih thla a cammi a si. Thla a camnak a si. Chungkhar vialte nih thil ṭha phun zakip an cawnnak ah a chungkhar ah hin Pathian nih a herhmi vialte kha chiah. Khrihfabu chung an herhmi vialte chiah. Resource popo dawtnak kong, daihnak kong, lungsaunak kong, i ngaihthiamnak kong. Ngaihthiam hna hi cawn hau cu. Ka duh lomi si zong ngaihthiam ka cawn hau. Zeicahtiah cun Bawipa nih kan ca thi hi a duh ve lo dawh. Vailamtah hi a huam ve lo dawh. Hremnak in fahnak in a huam ve lo dawh. A huam lo, a duh lo, a zet thluahmah nain dawh kan ca ngaihthiam kan si khawhnak ah kan ca nunnak a pek cu thisen hna lonh cu. Cucaah cun kan innchungkhar hi vanram ah ser hna usih. Micheu cu micheu nu le pa cu hawi cung kan aw nem tuk le kanmah innchungkhar cu kan aw a ho ngai cu kanmah innchungkhar cu kan lung tawi ngai cu mi cu kan lung a sau ngai nai mah chungkhar cu kan lung a tawi ngai cu Joy nu na ka ti ve mi cung na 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 lung a sau ngai kan ti le kanmah cung na lung tawi tuk a ti cu nak cun thil pakhat ka cawn ve oh a si maw a si maw cutin ma ka si cawn duhnak lungthin kha neih a hau Cawn duhnak thinlung kan neih lo cu kan innchungkhar kha thil ṭha kan hmuh poah ah a do phun le a soi phun kan um i cawn duhnak kan neih lo ahcun thil ṭha a chimmi paoh kha an aan chiat an thadernak kha cuih ve kan i timh lengmang zeitik hmanh ah thil ṭha kan cawng kho lo. Nang zong khatin na si ko ṭung. Cutin kan ti lengmang ahcun chungkhar ah i ngaihthiamnak le i dawtnak a leng lo ahcun kha innchungkhar ah khan mino an ngam ti lo. Kanmah lila zong kan thla tla lai lo. Cucaah cun innchungkhar hi nin nia kan dihlak tein Bawipa a tlonlennak, Bawipa aa lawmhnak, dawtnak a umnak, Bawipa he aa pehtlai i a Bawipa kong hrim kha mi sinah a langhnak le mi nih thil ṭha phun zakip le ro zong an conak hmunma kha siseh tiah Paul nih thla a kan campiakmi a si. Mi nih an i cawnmi robuk bantukin mi nih thil ṭha phun zakip an phorh chuah khawhnak cucu kan thinlung in a si awk a si i a sunparnak robuk chungin thlarau thawngin ṭhawnnak a peknak kha Pathian cu ka nawl ti khakha kan caah Paul nih thla a cam ve. Kan caah thlacamnak a si. Vawlei cungah mifim tampi nih an leh lai. Siangngakchia sianginn i aa putmi a ziaza khi zakhat ah 70 cu a inn in a thomi si. Society ah putmi ziaza khi. Cucaah cun kan chungkhar ko ah hin dawh mi cheu cu mi lakah kan i ralring kan chungkhar kan i ralring lo cu mi sin va chuah lang tuk ahcun kan i ralring ngai lan kanmah innchungkhar ah kan i thlah dah tuk kan bia kan aw kan kaan kan thintawi kan thinsau kong ah siseh kan zia siseh innchungkhar i hol du pawi aa thlah dah mi pa le kan si sual ahcun nu le kan si sual ahcun khakha an i put cu an i put cu mi hngan ah pheh khawh bak si lo an min cu ka chim lai lo le mu chungkhar khat an um le thlan tlang ah khin mi pamh hi an thiam tuk le khuaruahhar bak si a hme tein upa pi tiang pamh bak an thiam tuk pamh an thiam tuk le a ruang an zoh le eh anu pe khatin si kha an ti anu hi mi pamh a thiam tuk a pa zong mi pamh a thiam tuk chungkhar ah daithlang pin bia hi i duhnak i dawtnak si zong i hamnak si zong ah kan chimmi te hna hi a ṭha lomi an si. Cucaah cun kan bia zong hi nu le pa a simi zong nih u le nau a simi ṭa le farkar zongah innchungkhar hi mah le mah i tei khawhnak kan cawnnak zong siseh. Hallelujah. Cu tikah cun kanmah le kanmah kan i tei kan chungkhar mah le mah i teinak kan cawn ahcun kan chungkhar a si ai pat tiah thintawi ah poi lo a ka ruah thiam ko lai ti phunphai kha si loin mi sin lawng lungsau ngai um si lo mah chung hrim ah khan lungsaunak kha cawn hna mah chung hrim ah khan dawtnak in i bawmchan kha an sualnak lawng kawl si lo i bawmchannak hmun a si i vanram ah kan ser kha a haumi si cuti kan thinlung ah Bawipa na thomi nuncan na ziaza kha kan chungkhar in um tikah mi nih Bawipa innchungkhar si kha an i cawn ve lai i Bawipa innchungkhar a ummi a sunparnak ro vialte kha an hmuh khawh ve lai. Cucu nang le kei nihin ni ah kan nunnak kan nunchan a si. Chungkhar ṭha dirh zong a biapi tuk i chungkhar a dirh lomi zong nih i ruah taktak i kha dirh kha biapi tuk i chungkhar ṭha dirh khawhnak khan atu cian thinlung put i timhtuah kha biapi tuk. Le pakhat a donghnak ka chim lai. Nungak zero na nei lo an ti le ka nungak cu kan nu si te ko lai ka rak ti. Le atu ah khin Joy nu khi a nungak lio ka helh man lo le atu ah khin ka helh lengmang. Zei ruang ah tiah cun lungsau zong ka cawnnak si. Dawtnak zong tampi ka cawng. Na ka daw lo, na kan daw lo a ti zong le oh si maw ka ruat ṭhan le ka cawng ṭhan. A let talam ni ni mi tampi cu nungak le tlangval lio kan i helh le na tlangval neih lo cu sal nungak neih lo cu sal kan ti le kan a ṭhatnak kan kan comment ciammam le nungak lio kan i daw tuk tlangval lio kan i daw tuk nain kan i um hnia kha kha kan huam ti lo. Mah nupi kha helh peng ding a simi kha mah va kha lungtlon peng ding le upat peng ding a simi kha mi sinah kan kan i sum le mah va kha duh paoh maisam kan hmang. Mi sinah holchia kan i sum le mah nupi kha duh paoh maisam kan hmang. Khakha a si lomi si. Kan i um hnu ko ah khin an ṭhatnak chim khi an ṭhatnak hmuhpiak khi an cungah dawtnak fak deuh in zeitin ka neih thiam lai ka langhter khawh lai ti kha i um hnu ko ah khan a herhmi a si. Zeicah nu le cucun hel an hau? Zeicahtiah cun fale cawmtu an si, hnuk a dinhmi an si, retheimi an si, helh lengmang ding an si nu le pawl kha. Vale zong hi upatnak in helh lengmang ding mah vale kha. Kha tikah khan innchungkhar nuam atu ah US ah mi zei thlapiat ta tong cam tin aa helh huam ti lo mi an si ko lai. Aa helh huam ti lo mi a lungdong mi paoh cu piat an tong ko lai. Nungak tlangval lio lawng ah i um hlan te lawng khan i um hlan ahcun i duh tuk cio si cu mu ho pawl i ngeih ngai si cu forh mi khen lo thlo ahcun aa that ding phun amah ka co lo bak ka thi lai ti phun asinain chungkhar kha vanram i van sernak ding caah cun a ready lo ngaithiam kho lo ah kan i ready tuk keimah ve amah lo ka um kho tuk hei ti ruang rang ah khin khakha a si awk si lo cucaah cun innchungkhar ah nungak tlangval lio aa helh ciami khan an i helh kha a palh ka ti nak si lo fawi ka chim duhmi hi i dawt kha biapi a si naten kan i um hnu ah khan tampi a um rih a dawt hmanh i dawt deuh ding kan duhnak kha i kawl piak deuh ding pakhat le pakhat lung i tlonh ding Kan fale zong kha khua caan ah nun kan chimh hna zongah nun kan chim le cangka ten a lem zia thiam ding, zei ruah kha tin ka tuah chimh thiam ding. Kan action popo kha zei ruah kha ti kom timi kha i shin pe ding, pakhat le pakhat kan jin i phun ding. Jin kan i phun tik zongah pakhat le pakhat i ruah thiam lo, nang zong khatin na si ve ko ṭung ti lem lo in zeidah ka ṭhin awk ti kha i kawl ve ding. Kha tikah khan kan innchungkhar kha a nuammi innchungkhar a si lai ti kha tuzan ah thazaang pek ka duhmi a si. Zeicahtiah cun khamhnak hnu ah second step ah a biapi ngaimi cu innchungkhar si. Khamhnak kan co hnu ah vawlei cung kan nun rihmi hi Bawipa sunparnak ca a si i kan innchungkhar ah Bawipa sunparnak a langh lo ahcun vawlei ah sunparnak a lang kho lai lo. Israel hi Pathian thimmi an si natein Pathian sunparnak langhter loin Bawipa cawnpiaknak kha ngai loin anmah duh nan nun tikah Israel cu anmah tein an chiatsernak, an vanchiatnak a sang chin lengmang. Cucaah cun zumtu zong hi cutin si khawh a si. Cucaah Bawipa lei khan i mer hna usih, cawng hna usih. Hihi kanmah thazaang a si kho lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi a bia thiang ngaihnak in, Pathian sawmnak in le kanmah lila zong kha a herh ning in kan nun kan i remh i nun kan cawn ahcun Bawipa nih khan zeitik poah ah thlarau khan a kan bawmh khawh kha, zeitik poah ah bawmhnak kha a nei zungzal ti kha zum buin kan innchungkhar cio ah khan nuam aa nuammi chungkhar si, aa lawmmi chungkhar si kha Bawipa nih a kan duh ti kha tuzan lei caan ah a thar in chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.